Cek. Cek. Tes, tes, tes. Tes, tes, tes. Tes, satu, satu, dua, satu, dua. Clara, sound, soundnya dulu, sound. Sound, sound. Tes. Tes, satu, dua, satu, satu, satu. Tes, satu, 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 dua. Oke. Cek. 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 Oke. Tes. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta, jemaat GKPS Pamulang. Laho imasuki hita ma ibadahta bani sadari on, Minggu tanggal 15 Mei 2022. Goran ni mingguta ai ma Minggu Kantate. Topik mingguanta ai ma mandoding ma bani Tuhan. Hubani jemaat na mandihuti ibadah hun rumah, ase dear, i-mute ma perangkat elektronik, baik handphone maupun laptop ni be, ase homi ibadahta. Sebelum imulai hita ibadahta, ibere hanami panorang waktu teduh. Mandoding hita Haleluya nomor 471, ayat 1, 2, pakon ayat 4, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sintopa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Ia, Dodingkon nasiam ma puji-pujian Bani, sahapkon nasiam ma ganup horja halongangan-Ni in. Marmogah-mogah ma nasiam ibagas goran-Ni na pansing in. Marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasirsir Ham haluahon ampa hagoluhan marhitei pangkopkopon ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, na so ongga nidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma, ai do ipasirsir Ham bannami, janah ai do bona ni puji-pujian na idodingkon hanami ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu sadokah goluhnami. Bamu ma puji-pujian sonari, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 395 ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing, anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isonhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, Sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma Tonduy-Mu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkon-Mu bani sagala na porsaya bani Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaran-Mu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita lagu pujian GP Gerger. Titah-Mu, ulang moru holong-Mu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu ari toruh, mulak manggoluh hubani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Sonari tangar hita ma persembahan pujian kor seksi inang. ibadah Minggu 15 Mei 2022. Ambilan pendeta, ibobanhon Pendeta Alex Sitopu, paragenda Sintua Victor Purba, sibasa doding Sintua Akan dilaksanakan perayaan ibadah Paskah Lansia GKPS Jabodetabek pada hari Senin, 16 Mei 2022, bertempat di Gereja Gloria Buperta Cibubur, mulai pukul 9 WIB. Dihimbau kepada tumpuan lansia GKPS Pamulang dapat ikut serta pada acara ini. Na paonomhon, rapat persiapan pembentukan Koperasi Resort Cikoko. Telah diterima undangan pengurus resort untuk rapat persiapan pembentukan Koperasi Resort Cikoko, Senin 16 Mei 2022, dimulai pukul 19 WIB melalui aplikasi Zoom. Kepada PHMJ, pengurus resort, dan formatur dari GKPS Pamulang agar dapat hadir pada rapat ini. Na papituhon, sermon GKPS Pamulang. Pada hari Rabu 18 Mei 2022 akan dilaksanakan sermon gabungan Resort Cikoko melalui aplikasi Zoom. Kepada semua anggota majelis, majelis emeritus, calon majelis, pengurus seksi, pengurus sektor, sipartugas ibadah Minggu, dan partonggoan untuk dapat mengikuti sermon yang dimulai pukul 19 WIB. PA Seksi Bapa GKPS Pamulang. Akan dilaksanakan PA Seksi Bapa hari Kamis 19 Mei 2022, mulai pukul 19 WIB. Bertempat di GKPS Pamulang. Pembawa renungan Pendeta Hendrik Barus, agenda Bapa Maruli Purba, doding Bapa Jabagus Damanik, ayat bulanan Bapa Afri Sumbayak, doa syafaat Syamas Krisman Girsang. Dihimbau kepada semua anggota Seksi Bapa GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Acara yang pertama ibadah, kedua pembahasan kegiatan Bapa Resort 28 Mei 2022, ketiga rapat dengan PHMJ mengenai kepanitiaan acara Pesta Kuria. Na pasiahkon, partonggoan GKPS Pamulang. Pada hari Jumat, 20 Mei 2022, akan dilaksanakan partonggoan GKPS Pamulang. Sektor 1, tuan rumah keluarga Siamas Krisman Girsang, parambilan Sintua Ramli Sinaga, paragenda Siamas Doharman Damanik, siboan doding Sintua Sadarman Purba, parmahna madear Inang Noni Triana Silalahi, doa syafaat Inang Eva boru Purba. Sektor 2, tuan rumah keluarga Bapak Benjamin Damanik, parambilan Sintua Mardin Purba, paragenda Siamas Jali Amran Purba, siboan doding Siamas Hengki Tondang, parmahna madear Bapak Polen Saragih, doa syafaat Sintua Edu Purba. Pasapuluhkon, doa pagi GKPS Pamulang. Pada hari Sabtu 21 Mei 2022 akan diadakan doa pagi GKPS Pamulang dimulai pukul 6 WIB melalui aplikasi Zoom. Dihimbau kepada jemaat GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Pasapulusadahon, patumpuan Inang Resort. Telah diterima surat dari pengurus seksi Inang Resort Cikoko untuk acara patumpuan Inang Resort sisahali 3 bulan na paduahon pada tanggal 22 Mei 2022, dimulai pukul 15 WIB, bertempat di GKPS Pamulang. Na mangidangi GKPS Cikoko, acara dilaksanakan offline dengan agenda yaitu kebaktian, warna sari, dan acara tambahan lainnya. Dihimbau kepada anggota seksi inang untuk dapat mengikuti acara ini. Selanjutnya tugah-tugah. Na parlobei dakdanak tubu. Domma tubu sada dakdanak naboru i tongah ni keluarga Bapak Bralius Siahaan pakon Inang Septa Rumondang Pakpahan bani ari Minggu 8 Mei 2022 i Rumah Sakit Vitalaya Pamulang. Sehat do niombah na roh, sonai homa orang tuani. Na paduahon, galangan dan banggal ni uhur. Dengan ini diinformasikan kepada kita semua tentang peruntukan galangan dan banggal ni uhur di GKPS. Galangan pertama ditujukan kepada kantor pusat, galangan kedua untuk kas jemaat, galangan ketiga untuk kas resort, galangan keempat untuk na marujuan. Persembahan bulanan dan BNU dapat kita lihat list peruntukannya pada warta jemaat yang telah kita bagikan. Kepada jemaat yang hendak menyampaikan galangan persembahan bulanan dan BNU dapat menyampaikannya kepada bendahara jemaat dan atau pengurus sektor. Sebagai catatan, saat ini untuk keperluan penyewaan rumah pendeta GKPS Resort Cikoko, Pendeta Oberlin Silalahi, GKPS Pamulang ditetapkan sebesar Rp7.500.000. Maka galangan keempat dan banggal ni uhur jemaat dapat diperuntukkan untuk keperluan tersebut. Na patoluhon, iuran BDS, diakonia per keluarga. Dihimbau kepada anggota jemaat untuk dapat menyampaikan kewajiban sebagaimana telah ditetapkan, yaitu iuran per keluarga untuk kas BDS sebesar Rp20.000 per bulan. Iuran dapat disampaikan kepada bendahara tim BDS, dapat disampaikan melalui transfer rekening ke bendahara BDS dengan nomor 0324492631 Bank BNI atas nama Nika Samuria Saragih. Lanjut ni, tingting parduiton. Duit na masuk banta bani na saminggu on besarni ai ma Rp6.807.000. Duit na kaluar banggalni ai ma Rp896.900. Total kas banta das bani panorang on ai ma Rp18.441.414. Sai pasu-pasu Tuhan Naibata ma pardalanan ni duit on, sonai homa na mamberehkonsi. Selanjutnya pokok-pokok doa. Kita doakan na parlobei, Inang Febranita Purba, Nyonya Bapak Rolindo Saragih dalam proses pengobatan sakit kanker payudara di Rumah Sakit Murni Teguh, Medan. Na paduahon, Grace Viola Siahaan Pakpahan, niombah ni Bapak Bralius Siahaan, proses perawatan di RSUD Tangerang Selatan. Na patoluhon, Bapak Sintua Argaimson Saragih dalam proses perawatan pemulihan di rumah. Na paopathon, Inang Lenseriana boru Purba, inang simatua ni Sintua Jaberdin Purba, proses pemulihan di Siantar. Na palimahon, Bapak Sintua Oksen Saragih, orang tua ni Bapak Rolindo Saragih, dalam pengobatan di Medan, na paonomhon Inang Setminar Simanjuntak, Nyonya Bapa Jaresman Purba, dalam pemulihan di rumah. Na papituhon Bapa Henry Purba dalam perawatan pemulihan di rumah. Na pawaluhkon Inang Sarlina boru Purba, Nyonya Simarmata, dalam perawatan pemulihan di rumah. Na pasiahkon jemaat yang berbeban dan dalam pergumulan. Na pasapuluhkon pemuda-pemudi yang mencari pekerjaan dan mencari jodoh. Na pasapuluh sadahon jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Na pasapuluh duahon jemaat yang berulang tahun perkawinan dalam minggu ini. Pakon na terakhir, tonggohon hita hasomanta Bapa Polen Sidauruk yang sedang sakit dalam perawatan di rumah. Selanjutnya ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Pengurus Harian Majelis Jemaat dan Majelis Jemaat Pamulang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran kepada yang pertama, Piero MD Saragih, niombah ni Sintua Imen Saragih, na paduahon Esther boru Purba, niombah ni Bapa Henry Purba, na patoluhon Bapa Rolindo Saragih. Sonai ma tingting pakon tugah-tugah banta GKPS Pamulang, sonari martonggo ma hita. Tuhan Allah Bapa kami di surga, kami mengucap syukur Tuhan untuk hari yang Kau berikan kepada kami. Untuk saat ini Tuhan, kami berada di tempat ini semua karena izin Tuhan memberkati kami dapat berkumpul menjalankan ibadah kami pada minggu ini Tuhan. Ya Tuhan, kami juga baru mendengarkan tingting warta jemaat kami Tuhan pada minggu ini, dan untuk rencana-rencana kami ke depan, kami serahkan semua Tuhan hanya ke dalam rencana tangan-Mu saja Tuhan. Kiranya apa yang kami rencanakan dapat seturut dan untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Terima kasih Tuhan, kehendak-Mu yang jadi atas kehidupan kami. Amin. Paima itangar hita ambilan na ibagas Bapa Panditata, mandoding hita Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon ayat 2. Dame na humbani Tuhan Naibata mangkasomani nasiam, mamparimbagaskon hata hagoluhan na humbani Tuhan in. Amen. Selamat hari Minggu, Bapa Inang. Kuria ganup nasiam na boi martumpu i gareja on age na i rumah, secara khusus hubani nasiam na ibagas na hurang sehat, tonggo pangarapanta Tuhan Naibata ma mamasu-masu nasiam haganupan. Bapa Inang jemaat nami, Buka hita ma Bibelta manjalo hata ni Naibata, ambilan bani mingguta sadari on humbani 2 Musa, bindu 15 ayat 19 das hubani 21. Kitab Keluaran pasal 15 ayat 19 sampai 21. Hubasa ma hata ni Tuhan, sonon ma isuratkon hata ni Naibata ijon. Ai sanggah na bongkot huda ni Parao rap pakon gareta porangni, ampa na mangajaksi hu bagas laut ai, ipasuang Jahowa ma bah ni laut ai, manlangkopi sidea, tapi mardalan bani na horah do halak Israel i tongah-tongah ni laut ai. Dob ai roh ma si Miriam, sada nabi puang-puang, botou ni si Aron. Ibuat ma sada husapi bani tanganni, anjaha luar ma ganup puang-puang mangirikkonsi marsijolom husapini, anjaha manortor. Jadi mandoding ma si Miriam, marsibalos-balosan pakon sidea, mandoding ma nasiam bani Jahowa, ai marmulia tumang do Ia, isampakkon do huda pakon na mangajaksi hu bagas laut. Ai ma hata ni Naibata. Bapa pakon inang nasiam ganup kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan, ra domma ibasa hita ai, bernyanyi ternyata itu sangat membantu kedamaian jiwa, kecerahan hati, dan kebersihan pikiran. Sebuah studi penelitian mengungkapkan pada tahun 2017 bahwa mereka yang sering dan rajin bernyanyi dengan hati yang baik, maka itu akan menolong dia mengelola stres dan mengelola rasa suka duka yang terjadi dalam kehidupannya. Au nongkan pagi puho jam 5. Lalu seperti biasa nasiam juga seperti itu berdoa, bernyanyi lagu haleluya atau lagu rohani atau apapun itu. Dan kita ingin membaktikan diri kita untuk Tuhan secara khusus pada satu hari yang akan kita lewati. Tapi dob konsi mandoding au lagu rohani ai, inang marmasak, anak-anak modom ope, halani jam 6 do sidea ipuhoi supaya 7.30 kita berangkat kemari. Hubuka ma YouTube-ku. Dob konsi mandoding martonggo ai, hubuka ma YouTube. Hubuka ma karaoke. Ase boi diri mandoding musik hanya dalam handphone. Jadi hubuka ma doding ai, ai ma lagu ni orang tua ni Ello, Minggus Tahitu. Selamat tinggal kasih, sampai kita jumpa lagi. Aku pergi tak akan lama, hanya sekejap saja ku akan kembali lagi. Asalkan engkau tetap menanti. Syalalala, syalalala. Adong do tong ke sonai ke tong. Dan memang cerah do wajahku. Apalagi dengan rambut baru. Dan nggak kelihatan saya hitam. Ternyata memang ekspresi soul kita, jiwa kita menyanyikan lagu itu cukup bahagia. Lalu sebelum saya mandi, saya menyanyikan satu lagu yang saya juga sangat senangi lagu ini. Sintua Imen juga suka ini. Saya tahu dia suka lagu ini, Delilah, Tom Jones. Lang ai do? Why, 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 Delilah? Why, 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 Delilah? Oh, sodap ni lagu ai. Kembali jiwa mengekspresikan kesukaan besar. Maka kalau Anda bernyanyi hanya untuk tampil, belum tentu engkau sehat dengan nyanyianmu. Maka engkau harus bernyanyi walau banyak orang tidak menyukai. Sepanjang Anda tidak mengganggu, menimbulkan kebisingan polusi suara bagi telinga dan hati orang, maka Anda bernyanyilah untuk kesembuhanmu. Maka saya tidak pernah percaya dengan apa yang dipamerkan atau disosialisasikan atau yang dikabar-kabari. Kalau yang disebut dengan healing sesungguhnya bukan libur tipis-tipis. Saudara harus percaya yang saya katakan. Tidak ada healing dengan berangkat ke Bogor 2 jam, Anda bilang healing. Tidak. Itu bukan healing itu. Itu libur tipis-tipis yang belum tentu menyembuhkan. Yang disebut dengan healing, betul-betul keterlukaan itu terobati secara luar biasa. Cuci mata do hansa ai. Anggo sadokah ni on idah ham ALS, Sinar Raya, Sinar Tani, tiba-tiba idah ham mobil baru, Patra Jasa, aha do pakon na legan. Saudara-saudara, berkantate bagi orang Kristen sebenarnya menimbulkan roh dalam gereja itu. Maka kalau Anda bernyanyi tidak dengan hati yang benar, Anda tidak masuk dalam kategori jemaat na markantate. Markantate patugahkon soal Naibata bani goluhni. Apa yang Allah lakukan dalam kehidupanmu, maka itulah yang engkau wartakan dengan nyanyianmu. Banyak orang di gereja bernyanyi lebih kepada untuk memamerkan kebolehannya bernyanyi. Ase dong do siboan doding, lojanan bana marsalon daripada melatih doding on. Ada. Saya tidak bilang di Pamulang ini, tidak. Saya tahu di Pamulang ini apa yang mau kita tampilkan rupanya. Kecuali kebesaran, kemegahan Tuhan di dalam kehidupan kita. Jadi gereja na matei ai hape, Bapa Inang, kalau di gereja itu tidak ada lagi nyanyian. Bahkan gereja itu disebut gereja yang mati kalau karena nyanyian terjadi pertengkaran antara yang satu dengan yang lain. Justru ketika engkau bernyanyi, orang lain harus bahagia. Saya tahu, saya bernyanyi tadi dengan dua lagu sesudah lagu Haleluya, sesudah berdoa pagi seperti Bapa Inang. Saya tahu, itu terbukti, bukan hipotesa. Sayur di rumah kami tadi pagi pas garamnya. On do tong. Coba bayangkan kalau nyanyian itu membuat dia terluka, membuat dia merasa sedih, membuat dia merasa tidak dihargai. Asal-asalan ma. Saudara-saudara, ternyata apakah kemegahan Tuhan ditentukan kualitas nyanyianmu? No. Mau Pamulang ini tidak pernah bernyanyi untuk Tuhan, kemegahan Tuhan tidak pernah berkurang. Percaya. Tetapi kenapa kita perlu bernyanyi? Ase dihut kita pataridahkon bahwa perbuatan-perbuatan besar ajaib Tuhan itu hadir melingkupi kehidupanta on. Lang ham mambaen marsangap Naibata. Salinari gereja meski tidak bernyanyi, lang moru hasangapon ni Naibata. Tetapi ada orang yang belum sadar akan kemegahan Tuhan, maka lewat nyanyian kita, doding na ipadas kita, tarwartahon ma hasangapon ni Naibata ai, Bapa Inang. Coba bayangkon nasiam, doding ni halak na porsaya tidak pernah itu berkurang, tapi bertambah do terus. Anggo hinan doding ni sekolah minggu i GKPS on, dari Sabang sampai Merauke, ai do ganup. Aha do dodingta, anggo diingat nasiam, sanggah sekolah minggu? Oh, Bu Lisbeth ma lobei, Mama Olga, aha do dodingta? Ye, ye, ye. Oh, ye, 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 ye. Oh, berarti patugahkon GKPS na ijan pakon ijon dos do kan? Tapi ternyata sekarang lang maningon dos. Saya juga alumni sekolah minggu. Sintua Edu on pe sikolah minggu do sapari on. Ai do, bapa Wapeng ta on, sikolah minggu da bujur do on. Ai do, ai masih dong do sapari doding nami bene. Matahari bersinarlah, boyangkon nasiam ma. Burung berkicaulah senang, lecum, lecum. Lang adong kaitanni ai dah. Konsentrasi kita perlu kuat, Bapak Inang. Saudara-saudara, tidak pernah habis lagu gereja ini. Lang ongga soh lagu gereja on. Bahkan sonari muncul do lagu-lagu pop rohani. Semuanya itu untuk Tuhan. Bukan untuk siapa yang menyanyikannya. Bahkan kesakitan na mendera kehidupan ni jolma bisa juga itu memunculkan inspirasi mambaen manuratkon doding ai pasal Naibata. Ai do ase huhatahon nongkan ai, rumah tangga pe, anggo lang be markantate rumah tangga on, gati do ibagas ai ma paruhuran ni pagori ni rumah tangga ai, kebahagiaan itu rasanya menjadi kebahagiaan na semu, lang menjadi kebahagiaan na parrohkon ai ma sukacita na marompot-ompot bani kehidupan-kehidupan na idalani. Bapa Inang, ase anggo bani liturgi ni GKPS ge, jelas itu. Rumusan teologi GKPS soal nyanyian. Nyanyian itu sama pentingnya dengan unsur-unsur liturgi lainnya. Ai mase Bapak Apri, mangidangi do ham on. Na sering terjadi kan i GKPS, tapi Bapak Apri nongkan ai lang sonai. Sanggah latihan kunci dasar C, sanggah tampil ibaen F. Lang nyambung pakon singers. Seakan-akan nyanyian itu bukan ini menu utama ibadah. Orang bilang, "Ai lang ambilan do pandita?" Betul. Tetapi sekali lagi, mulai humbani masuk kuriatta hu bagas gareja on, das hubani tongkin nari mulak bei hita ibagas damei, semuanya pelayan ibadah benar-benar perlu menguduskan dirinya, mendoakan dirinya secara syafaat kepada Tuhan, ase iperlengkapi, ipargogohi. Somal ma Bapa Sintua Victor on maragenda, tapi yakin do au, marlajar do bana untuk maragenda sadari on. Lang boi lang. Anggo lang mago pusuk, Bapa. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sadari on Minggu Kantate, ai mase nongkan idodingkon introitus ni bapanta, Bapa Sintua Victor, mandoding, lang ai do nini? Anggo pala lang ipersiapkon ai, boi do salah. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ale Betlehem Eprata. Domma ibobai hita hubani minggu. Lang ai do? Kalau tidak dipersiapkan, maka Bapa Inang, engkau harus bernyanyi mengungkapkan kebesaran Tuhan. Jadi bayangkon nasiam do efek pengaruh ni doding ni si Musa, si Miriam pakon bangsa on. Bayangkanlah 400 tahun mereka sudah menjadi budak. 400 tahun hurang lobih domma gabe jabolon. Domma buei tumang hun tongah-tongah ni bangsa on na tubuh i Masir ai, tidak lagi mengenal Allah yang disembah Abraham pakon si Ishak pakon si Yakub ai. Tapi coba bayangkan ketika sidea menghadapi sada kondisi sulit, sosak pangahap ni sidea, adong ijai laut Sigerger ai. Lalu ketika mereka sudah berjalan keluar itu dari Mesir menuju tanoh perjanjian ai, bayangkon nasiam mereka menghadapi sebuah klimaks persoalan. Bagaimana kita melewati itu? Songon dia do hita laho lopus hujai, sementara musuh yang tidak rela itu, Firaun dengan segala bangsanya yang tidak ikhlas melepaskan hamba-hambanya ini, jabolonni on, mereka juga tancap gas untuk memporak-porandahon batin mentalitas ni bangsa on. Tapi yang terjadi sanggah sosak sidea, ijai ma roh panoguon ni Naibata. Lalu Allah membuat itu laut terbelah itu terbagi dua. Dengan luar biasa bangsa itu bisa berjalan. Dan kita tahu cerita sebelumnya, ketika halak Masir ai sihol mampardakdak sidea, mardomu use bah on, dob ni matei ma ganupan. Bapa inang, di luar prediksi ni sidea do. Dob konsi ikawahkon sidea dirini, ikawahkon sidea i sekitarni. Oh, tidak ada yang bisa menolong kita sampai di sana. Akhirni ijai ma mangkawah sidea bani Naibata. Oleh Tuhan mereka bisa menempuh itu laut yang tidak bisa ditempuh. Maka jangan pernah memakai kemampuanmu melewati masa-masa hidupmu. Lang boi, anggo maronjolan bani gogohmu do ham, boi do mardalan ham, tapi ra do lang das hu tujuanmu. Ra do icoba ham untuk bertarung melawan naboritmu, tetapi ketika dua, tiga, bahkan sampai berbulan-bulan sakit itu tidak hilang, ra do moru gogohmu. Maka adong do gogoh humbani Tuhan na margoran Tonduy Napansing ai, ai ma baen ham, mambaen boi julur ham mardalan mandompakkon age pe bamu naborit ai. Au malas do uhurhu anggo dong bamu naborit, tapi lang halani naboritmu gabe moru malas ni uhurmu martuhan. Ra do anggo sonang hita, malas uhurta, boi hita mandoding bani Tuhan, dear tumang do ai, bapa inang na maposo nami. Tapi dear salian do anggo sanggah dong paruntolonmu, sanggah bamu ope, ai ma na ginoran problematika kehidupan on, tapi boi ham mamuji Tuhan, mandoding ham mamuji Tuhan, ijai do hasoman na legan melihat penyertaan Tuhan dalam kehidupanmu. Saya katakan itu minggu yang lalu, saya pernah didatangi seorang jemaat bekas, dalam arti saya pernah melayani di sana. Lalu ketika saya pindah ke Siantar, mangidangi ma au i kantor, roh ma sada keluarga. "Bapak Pendeta, kami dengar Bapak Pendeta sudah mutasi ke kantor. Kami ingin datang, Bapak Pendeta, pakon laemu." "Oke, saya tunggu di kantor," ningku. Apa yang dia bawa ke kantor waktu saya di sana? Dia bilang sonon do asa, "Panogolanmu nomor sada da, domma marujung goluh, tabrakan," nini. "Hape panogolanmu na paduahon on pe homa, ma marujung goluh 3 minggu na lewat." Bayangkon nasiam, dia datang ke saya, datang menjumpai saya, membawa sebuah berita yang membuat kita bersedih. Tetapi bani kesedihan ai, marpadan do hanami. Mereka punya kesehatian untuk tidak meninggalkan ai ma nongkan ai parsaoranni pakon Tuhan. Age pe paruntolon na parlobei na paduahon ai betul-betul mengguncang ai ma kehidupanni sebagai seorang ibu, sebagai seorang bapa. Na sihol sobutonku bani nasiam banta ganupan, jangan pernah berhenti bernyanyi pada Tuhan. Sanggah idodingkon ham do goran hasangapon ni Tuhan ai, adong bamu pos ni uhurmu mandompakkon haganup sidompakkononmu. Jadi lang berlomba bercerita, bersaksi tentang persoalan-persoalan hidup kita. Tapi lang homa berlomba hita, pitah laho patugahkon Tuhan itu luar biasa. Tetapi pada apa yang kita katakan itu terselip, tersembunyi bahwa kita ingin bilang, "Saya ditolong Tuhan karena saya punya iman yang hebat." Hati-hati loh. Hati-hati. Jangan justru kesaksianmu ingin menceritakan dahsyatnya Tuhan, tapi tersembunyi ijai motivasi kedaginganmu untuk lebih bilang kepada orang, "Lihat saya, sayalah inang, sayalah bapa, sayalah na maposo, gereja ni Tuhan na terberkati bani ganup kehidupan on." Jangan sampai ase songon hatangku nongkan ai, suara boleh tidak hebat, suara boleh tidak merdu, suara boleh tidak seindah suara orang lain, tapi jangan mengurangi rasa yakinmu kepada Tuhan dan kepada teman age haganupan. Patugah ham, anggo mandoding pe au, laho patugahkon hasangapon ni Naibata ai do au. Banyak hal yang tidak bisa kita sembunyikan, Bapa Inang, humbani habujuron ni Tuhan. Bolehlah bangsa ai manlopusi laut sigerger ai, boi ma manlopusi Laut Merah ai, boi ma on onjolan, tapi Miriam mengambil inisiasi. Lalu dia bilang, ibuat ma nongkan ai hu sapi ai, irik manortor ma ia, roh ma puang-puang na legan. Semuanya akhirnya ikut menari bersukacita. Sada dasa maksudni, laho pabotohkon besar kuasa Tuhan dalam kehidupan mereka. Karena itu, saudara-saudara, berhentilah untuk memuji dirimu berlebihan. Tapi pujilah Tuhan dalam dirimu. Itu sangat perlu. Persekutuan GKPS Pamulang on mintop do on, redup. Ibarat api itu, dia akan redup kalau tidak lagi Tuhan yang dipuji. Tapi dominan mamuji jolma. Ase bani ambilan on, lang ongga Miriam, botou ni si Aron on, marpala-pala homa laho pasangapkon botou ni si Musa. Lang bani ai. Sebab bukan Musa yang menjadi alamat puji-pujian pada waktu itu. 100% pujian itu harus kepada Tuhan. Ai ma ase santabi hubanta, nasiam inang kan lang dos suara nasiam. Adong na merdu tumang. Anggo hubaen 19 misalni inang i Pamulang on, ada satu atau dua suaranya bagus sekali. Adong 17 bagi dua lagi ni. Tujuh pas-pasan, baru na legan ni ai, ya gitulah. Harusnya yang dua itu tidak memarahi yang pas-pasan dan yang gitulah. Yang dua itu justru mencoba mendamaikan, mengurangi kemampuan ni ai. Ase semangat on. Bukan berarti ini terus dipelihara seperti ini. Ai ma nongkan ai doding ai kan, sompat do main nongkan ai musik ai. Waktu main musik, nggak kelihatan falsnya ya. Iya, begitu masuk, mati musik. Mintop homa. Mintor minor ganup na mandoding on. Pas songon santabi ge, anggo idah nasiam martahuak dayok. Tukukuku. Wah, do na jago. Kotekok. Ai boi idah nasiam ai. Jadi begitu musik, siapa tadi? Mama Inang sama Lisbeth, Mama Olga ya. Waktu musik tadi ada, musik itu tadi main, masih belum kelihatan. Yang saya takutkan tadi, jangan-jangan inang nami on do umbaen fals on ni uhurhu. Karena nggak ikut latihan inang ketua. Iya, nggak ikut latihan, tapi yakin ya aku, saya masih yakin dengan suara dia. Saya masih yakin sekali. Hatiku mendengar suara dia bernyanyi. Saudara-saudara, maka nggak apa-apa kalau potensi kita bernyanyi tidak seindah orang lain. Au kan termasuk pandita, idah nasiam do marambilan, marosuh do tong au mandoding, age lang dong suaraku. Tapi percayalah, ketika saya nanti pergi, nasiam akan rindu dengan suara saya. Saya percayakan itu. Tapi ulang au idah nasiam, Naibata ai ma idah nasiam. Halani ai hubanta ganupan, Miriam pun bersama puang-puang na legan membangun komunitas kesehatian dalam iman, marolop-olop bani Tuhan. Ase au mangindo hubani nasiam marhite hata ni Tuhan on, jangan menunggu masalahmu selesai baru bernyanyi. Jangan menunggu persoalanmu sudah beres baru bernyanyi kepada Tuhan. Tapi tetaplah bangun jiwamu bernyanyi pada Tuhan. Na sihol hatahononku ijai, anggo idingat ham do Tuhan Bapa Inang na maposo bani goluhmu, margogoh do ham mandompakkon haganup sidompakkononmu. Yang kita butuhkan sekarang bukan terselesaikannya masalah, Bapa Inang, tapi adong onjolan, fondasi na toguh bamu, siap dan siaga menghadapi apapun na gabe paruntolonmu. On do Minggu Kantate on. Halani ai ni uhurhu, lang boi terjadi banta i resort Cikoko on ai. I resort-resort na legan, saya sudah katakan mungkin itu, saya tidak pernah mau jadi juri dalam sayembara parinangon saresort. Akan selalu ada persoalan. Magigi do isalahkon. Makana hubere ma tong bai Bipo. Ham ma Bip ningku. Oke boto nini. Semangatnya on do ge. Hape roh homa sada parinangon on. Kita kasihlah, tambahkanlah kain itu, kasihkan seragam sama Bipo itu nini. Mase ai baen ham juara, domma isangkut au nini. Jadi kahuanon. Domma tarikat. Kalau kita undang juri dari luar, duit ma use. Tapi maksud nami ijai, lang pala baen hita perlombaan, terbaik malah ganupan. Tapi lang tarkahua dong tong homa terbaik satu, lang on do, terbaik dua. Anggo ibaen hita saresot on, anggo Pamulang on terbaik opat ma tong. Paling malawan berat ni Pamulang on Kebayoran. Ai da sada. Anggo ibaen Cijantung pakon Cikoko. Ya, cuma ai ma ge kalimat ni halak na porsaya, sebab bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. On ma da, on ma sipata mambaen margogoh hita. Kadang-kadang on do. Lang ai do, tapi maksudku nongkan ai, lang hape ijai dimensi ni pandodingonta. Dimensi pandodingonta, karena kita tahu itu adalah alat bagi kita memuji Tuhan. Ai mase adong do istilah bani teologia, mengaku dan bernyanyi pada Tuhan, adong istilah homologia. Itu sebuah pendekatan hati dan jiwa na sihol pasangapkon Naibata. Jadi lang Miriam, Musa, Israel be, bapa inang, na marolop-olop halani domma boi lopus sidea manlopusi laut sigerger, Laut Merah ai. Ra bahat ma na dob ilopusi ham, tapi bahat nari na porlu ilopusi hita. Ulang khawatir, janah ulang bulinsah hita, ulang homa mabiar hita terlalu berlebihan bani goluh on. Na parpudi humbangku bapa inang, hanya sedikit berkelakar bani nasiam. Ada seorang jemaat kita dan majelis loh, tidak di sini, tapi di resort kita ini. Domma opat kali au pajumpah pakon bana, lalap ai torus kalimat ni bana. Ia ham barah ma pensiun, hape etek-etek pe niombah. Ai torus. Ai torus lalap. Satu kali, dua kali, tiga kali, enak sintua Victor mendengar itu. Paopat kalihon, baru pe pajumpah, 2 minggu na lewat. Iya, ai ma tene pandita sehat do am sehat. Tapi ai ma tene laho pensiun ham, etek-etek pe niombah nini tong. Ah, naek bahak pa ya urusanmu ai ningku. Ah, magigit tumang au manangar. Lalap kekhawatiran ibaen bana hubangku. Untung saja aku kebal dengan kekhawatiran itu. Biarkanlah dia khawatir, saya tidak. Bapa inang, jangan menunggu di sekitarmu orang yang betul-betul tidak khawatir, maka Anda tidak khawatir. Saya tahu, semakin banyak kita bergaul dengan orang yang khawatir, rasa khawatir itu pun bisa tebal bani dirinta. Nasiam na marboritan kan dong do sonai. Ai mase malas do uhur humaida inang porhanger on. Saya salut lah, semangat terus. Ai mase songon ham boi do gabe inang na mambere gogoh. Sanggah dong na borit ai, ih, masih boi ilopusi, masih boi ilopusi. Lalu orang berpikir, merenung. Ketika orang berkontemplasi, mendalamkan imannya pada Tuhan, ijai do roh Tonduy ai mangajari, ai ma anggo poltik marsijoloman bani Tuhan. Halani ai hubanta ganupan, das opat kali ma au pajumpah, lalap soal kekhawatiran ai. Anggo pala misalnya jadi pandita na khawatir au, dihut ma au bani bana, ai ma da khawatir botul do au on ningku ma homa. Dob ni selesai percakapan nami on, kesimpulanni bukan kesimpulan manusia beriman. Tapi manusia yang hanya tahu Yesus, kuasa Yesus, mujizat Yesus, tapi tidak percaya dengan kuasa dan mujizat Tuhan itu. Maka bernyanyilah selagi masih ada waktu, mandoding ma ham sanggah dong ope panorang. Tapi ingat perkataan saya, kalau selama ini ham jarang mandoding inang i rumah, ulang holi dob konsi manangar ambilankon tiba-tiba mandoding ham. Roh holi bapa, on ma gak di waktu terakhir ni, tanda-tanda ma on. Dob ni gabe. Ya, isalahkon pandita Sitopu. No. No, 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 no. Atau bapa juga jarang bernyanyi, ulang homa 2 ari on betul mandoding ham. Oi, tanda-tanda ma gak di on. Dob ni gabe. Au use na sangkut. Karena itu bernyanyilah kita supaya kita memuji Tuhan ibagas na marmalas ni uhur. Jongjong ma hita lobei tongkin paima martonggo hita bapa inang. Minta tolong lobei Bapak Apri, baen ham lobei musikta, dodingta. Ya, au marosuh do tong au mandoding lagu Haleluya. Kita nyanyikan dulu lagu kita tadi, Hasasapan ni Dosa ai, secara lebih luar biasa. Berikan jiwamu di sana, berikan hatimu di sana, Bapa Inang. Mari kita berikan ekspresi dari isi lagu itu, supaya kita memang tahu, na ihopkop Jesus do tongon hita. Aha do nongkan ai doding ai? GP, iya, dodingkon ham lobei, salinari Bapak Apri bantu ham hanami. Kita bernyanyi Bapa Inang dengan penjiwaan yang betul. Sebab kita melihat perbuatan besar Tuhan, ajaib sekali Tuhan menolong kehidupan kita. Tarima kasih ma boi rap hita mandodingkon doding on, salinari idingat hita ma karya terbesar Tuhan yang tidak hanya menebus Israel dari tanah perbudakan itu, tapi memberikan tanah air surgawi banta. Sekali lagi, lang tarkahua hita ai anggo lang iidopi Tuhan hita. Domma roh Jesus manohu au pakon ham, hargahon hita ma sibere-bere na so tarboli hita ai. Pegang teguh imanmu pada Tuhan dan jangan kalah dengan apapun dalam kehidupanmu, Bapa Inang. Ulang talu na maposo nami age buei sidompakkononmu. Salinari au mangkatahon, tidak perlu harus menjadi pejabat supaya kita diberkati Tuhan. Age wiraswasta, anggo ihabujurhon ham do ai, ai pe jadi berkat. Songon doding ai do ai, songon tonggo ni buei jolma. Maka lang pala perlu, pendeta, aku tunggulah dulu sampai beres semua. Sebagai anak muda Tuhan aku, maka aku harus begini. Tidak. Lang perlu, dirgak ma lah ham tong, lang ongga soh Tuhan bamu. Maka Dia sudah berkarya, on ma hamalaskon hita. Atap aha pe paruntolonmu, Bapa Inang, secara khusus hasoman nami tene, anggo dihut ibagas ibadah on secara streaming, keluarga Rolindo misalni, nggak apa-apa, jangan takut, hadapi terus, lewati ganupan on. Justru ai do gogohta. Pasomal-somal nasiam mambasa hata ni Tuhan, tontu ai do, ijai do homa boi hita mambotoh, baik sekali Tuhan ini ternyata untuk kehidupanku. Au ai do prinsip bangku. Masih boi au tegar menghadapi hidup. Bukan karena aku pendeta, bukan karena aku merasa bahwa aku sebagai pendeta pasti diberkati. Tidak hanya di sana, tapi adong keyakinanta. Anggo Tuhan do na mambere ham manggoluh i tanoh hasiangan on, domma dong sura-sura ni Tuhan na banggal bamu. Maju terus, semangat terus. Apa yang kau nantikan, hadapi saja. Ulang pesimis bani ganup pangarapanmu. Yakin ma, pos uhurta. Au ongga do huhatahon be nasiam sonai sanggah marsikolah niombahku i TK ni GKPS. Ai naha do pandita masih be hami TK ni GKPS. Masih lang hu Metodis pakon segala macam. Jawabanku sada dassa. I GKPS pe marsikolah boi do profesor, ningku. Lang ai do? Iya, menghibur diri do ai. Tapi beriman do ai. Lang ai do? Yakin kita, yang penting di mana pun kita mau diproses Tuhan, di sana Tuhan memberikan yang terbaik bagi kehidupanta. Semangat ma nasiam ganup, aha pe horjanta, maju terus. GKPS Pamulang on, etek pe on, dai do on. Ai do nongkan ningku i luar marbuali hanami. Dalam kurun beberapa tahun doa terbaik kita, Pamulang on maningon boi ma menjelma gabe resort. Ulang mintor gabe distrik. Iya, anggo ai keterlaluan do ai. Betul-betul itu melampaui iman. Itu sudah maruhur bai namanya itu. Maka mari kita, Bapa Inang, untuk terus menghadapi hidup kita dengan sebuah keyakinan. Markantate ma ham terus i rumahmu. Atap ija pe ham tading, ija kantormu, anak muda, berkantate tidak harus keluar bunyi itu. Dalam hati pun engkau bisa. Dan ketika engkau berkantate kepada Tuhan, mandoding hata ni Naibata, age ibagas uhur, percayakan bahwa tidak ada kekuatan-kekuatan lain yang ingin membuat rumah tanggamu hancur, yang ingin membuat tempat di mana engkau berkantor akan dikuasai oleh roh-roh lain. Jangan terlalu banyak menjaga diri dengan cara-cara yang salah. Tapi jaga dirimu dengan terus membangun relasimu dengan Tuhan. Ai do kemenangan kunci banta membuat kita teguh menghadapi semua persoalan-persoalan hidup. Tuhan memberkati, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, Bapa na mangkaholongi hanami. Tatap Ham ma kuriamu GKPS Pamulang on. Pasu-pasu Ham sidea, parmaloi Ham, pasingat Ham ase bani Minggu Kantate on, idodingkon hanami doding hasangapon hamuliaonmu. Doding na pinadas ni halak na porsaya, haruslah mewartakan tentang kebesaran Tuhan. Atap sanggah sedih, ada sakit penyakit, adong persoalan, ulang soh Ho ma hanami mandoding ase ibotoh hanami dalam segala kedukaan, kesedihan, dan sakit itu pun Tuhan bekerja bagi kehidupan kami. Anggo sonang pe hanami Tuhan, janganlah ada yang di antara kami memakai sukacita, kesenangan yang Kau berikan sebagai alasan bagi banyak orang bahwa kamilah manusia yang paling diberkati. Boi do gabe adong kesombongan halani pemahaman na sonai ai. Tapi biarlah sukacita parolob-oloban nami memberikan pengaruh positif bani pertumbuhan iman ni keluarga, kuria-Mu age hasoman-hasoman na legan. Pake Ham hanami gabe berkat, dan pakeilah pandodingon ni gereja gabe pasu-pasu, ase haganup hanami semakin mengenal kebaikan Tuhan. Israel, na binobahon-Mu marhitei Musa, age pandodingon na irespon Miriam ijon ibagas ambilan on, mengukuhkan bahwa jangan sampai bangsa Israel tidak mengenal Allah yang benar. Naibata na sintong do na boi mambahen na sonai ai jagiahni. Semoga kami semua akan tetap mengenal dan hidup pada Allah yang benar. Tidak akan mau memakai, menggunakan apa pun ilah-ilah dunia, kesuksesan dan kebahagiaan dunia menjadi ukuran bagi kami untuk marpos ni uhur bani goluh on. Pardiatei Ham kuria-Mu on. Buei do kuria-Mu on na ngalut bani horjani. Oleh kuasa berkat Tuhan, mereka tetap penuh pengharapan. Ganupan ma kuria-Mu on marhitei horja ni sidea ipargogohi Ham. Jadikan semua itu alat kuasa-Mu, Tuhan, mencukupkan apa yang mereka perlukan dalam kehidupan mereka. Lihatlah generasi-generasi na maposo nami, na sedang marsikolah ope, na markuliah, na mamindahi horja, na mamindahi jodoh homa age bani kehidupanni. Tuhan ingatkan mereka, mereka tetap harus berpautan dengan penyertaan Tuhan. Pasu-pasu Ham ma haganup, Bapa, ase tongon-tongon gabe na maposo generasi na torus mangharapkon Ham sidea. Ididah Ham do age na matoras ni kuria-Mu haganup, adong na dob lansia, Tuhan, pasu-pasu Ham sidea, malas do uhur nami, Ham do na mambere umur na ganjang. Semoga dengan usia panjang yang Tuhan berikan, lambin buei ma podah na madear yang oleh mereka dapat disampaikan, dan biarlah perbuatan Tuhan sejak dari dahulu dalam kehidupan mereka akan boleh menjadi warisan yang kuat, manogu-nogu age generasi-generasi na mangihut manggoluh ibagas Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, pos do uhur nami, Ham do Bapa siparkuasa na mansarihon haganup hanami. Tuhan, kembali kami menyatukan haporsayaon nami sebagai miana biasa martonggo do hanami, Bapa. Rap pakon kuria-Mu on mangondoskon ganup na hinaholongan ni uhur nami. Ada yang sakit masih dalam proses pengobatan lebih lanjut. Adong ijon na dob dokah maboritan, tapi mereka masih tetap terus berharap agar dalam proses pemulihan Allah ikut campur bani kehidupan ni sidea. Halani ai tonggohon hanami ganup na hinaholongan ni uhur nami on, Inang Febranita Purba on, keluarga Bapa Rolindo on, pasu-pasu Ham ma sidea, Tuhan. Ase bani proses pengobatan na mardalan ope, i tongah-tongah ni haganup obat, age tindakan medis na ibaen hubani, kuasa-Mu, Tuhan, pasayurhon haganupan. Ase uhur pikiran ni inang on domma toguh marondos Bamu. Pakai Ham kehadiran keluarga dan semuanya ikut membantu, naha ase tongah-tongah ni parnaboriton na dong ope, na hinaholongan ni uhur nami on tetap mengandalkan pertolongan Tuhan dalam sakit yang dialaminya. Kuasa Tuhan akan berlangsung terus-menerus. Age hubani niombahni pe, i tongah-tongah ni age proses inang na martambar, tetap curahan kasih sayang sebagaimana kehendak Tuhan lewat na matorasni tarpadas tongtong ai hu tongah-tongah ni sidea. Bapa nami, age na hinaholongan ni uhur nami ijon, ai ma Grace Viola Siahaan, niombah ni Bapa Brailus Siahaan on, na sonari sedang irawat i rumah sakit koma, Bapa. Pasu-pasu Ham, Tuhan, ase pemulihan na humbamu berlangsung bani kehidupanni. Pos do uhurnami campur tanganmu. Sonai ganupan bapa inang na hinaholongan ni uhurnami, na mangarap homa bani proses pemulihan lebih lanjut bani naborit ni sidea. Bapa Sintua Arkaimson Saragih, Inang Lenseriana boru Purba, Bapa Sintua Oksen Saragih, Inang Setminar Simanjuntak, Bapa Henry Purba, Inang Sarlina Purba. Tuhan, pos do uhurnami proses on gabe sada momentum do haganupan on untuk meyakinkan para jemaat bapa inang on betapa kasih Tuhan senantiasa melingkupi kehidupan mereka. Ase pasu-pasu Ham ma ganupan upaya-upaya na ibahen bani sidea, ase marhitei pangurupionmu mangahap sidea bani holongmu na gokan dear in. Ham Tuhan Bapanami, age martonggo ma hanami ijon bani na hinaholongan ni uhurnami, Bapa Polen Saragih, na ibagas na hurang sehat homa sonari. Janah pos do uhurnami tindakan pengobatan na sihol ipaondos hubani na hinaholonganmu on. Baen Ham gabe hitemu Tuhan, laho mamasu-masu na hinaholongan ni uhurnami on. Pasu-pasu Ham ma da Bapa, Ham ma na mangurupi ibagas haganup. Bapa na i surga, Tuhan na ihaporsayai hanami. Martonggo do homa hanami Tuhan, age hubani kuriamu hasoman-somannami na marulang tahun. Itonggohon hanami Piero MD Saragih, Esther Purba, age Bapa Rolindo Saragih. Bani umur na itambahkon Ham, semakin itanda ihaporsayai sidea ma pasu-pasu na humbamu mangkasomani goluh ni sidea. Sai holong ma Ham Tuhan, sai lambin marolop-olop ma sidea mamuji pakon pasangapkon Ham. Bapanami na i surga, martonggo homa hanami martarima kasih Bamu. Marhitei pasu-pasumu domma tubuh sada dakdanak naboru bani rumah tangga ni Bapa Bralius Siahaan, Inang Septa Rumondang Pahpahan. Malas tumang uhurnami, sehat niombah, sehat age na matorasni. Marhitei aha na binahenmu, sidea lambin mamuji pasangapkon Ham. Pos do uhurnami Tuhan, campur tanganmu bani kehidupan ni sidea, mambahen sidea lambin mangahapkon holongmu. Ada banyak juga jemaat-jemaat Tuhan bani ganupan pangarapan-pangarapan ni sidea. Soal-soal aha pe ai Tuhan, adong soal horja, adong homa soal naha sidea pendidikan, adong rumah tangga na mangarapkon ase idop ni uhurmu manggoki parsaoran ni rumah tangga marhitei jumpahan anak jumpahan boru. Haganupan Bapa, iondoskon hanami ma hu Bamu. Ase bani ganup upaya usaha-usaha ni sidea, dame pakon kuasamu marhorja mangkasomani sidea. Sai holong ma Ham Tuhan. Janah pos do uhurnami i tongah-tongah ni haganup pangarapan in, tongon sintong do haganup sidea mambobahon hadirion hasadaon ni sidea mamuji pasangapkon Ham marhitei na torus homa mamuji Ham ibagas kehidupan ni sidea. Bahat tumang do homa age persoalan-persoalan na idompakkon hanami kuriamu on. Masam tumang do ai Tuhan. Tapi lang boi kesimpulannami berakhir bani kehilangan pengharapan. Justru halak na iberkati Tuhan, anak-anakmu do hanami, maningon ibuat hanami do rimpun ni haganupan na masa bannami. Tuhan bekerja, Tuhan Maha Pengasih akan menolong haganupan kehidupannami, kehidupan ni jemaatmu on. Pos do uhurnami Tuhan, age niombah-niombah ni kuriamu haganupan, na lape marsikolah, na dob marsikolah pe pasu-pasu Ham. Bahen Ham sidea gabe niombah na memiliki masa depan cerah ibagas Ham. Biarlah ketika hanami mangidah aha pe na porlu bani sidea, botohon nami marhorja do kuasa-Mu mangkasomani sidea. Terima kasih untuk hasoman-soman na boi mangidangi, na boi melayani bani ibadah sadari on. Pasu-pasu Ham haganupan, Tuhan. Pasu-pasu Ham bapa inang na maposo, age dakdanak sikola minggu na dob boi maribadah ibagas gareja on. Tonggo nami semakin diberkati haganupan, semakin marmulia ma Ham bani haganup kehidupan ni pagori ni kuria-Mu on. Janah buei do age bapa inang pagori ni kuria-Mu na so boi rap pakon hanami. Adong halani na borit, adong halani na misir, atap halani pardalanan na porlu manohu keluarga. Doa terbaik kami, Engkau berkatilah semua mereka, Tuhan. Bere Ham sukacita na humba-Mu mangkasomani sidea. Marolop-olop, marmalas ni uhur ma hanami. Ase age parhorja-Mu ijon pengurus seksi pe Engkau berkati. Age PHMJ nami. Pasada Ham tongtong sidea ibagas gogoh-Mu. Sada sidea age manramotkon horja tanggung jawab na pinaondos-Mu bani sidea, marhite sidea lambin tarbobahon haganup kuria-Mu mengenal kasih dan cinta Tuhan yang selalu mewarnai kehidupan nami. Terima kasih Tuhan Yesus, biarlah bani proses pandemik on na masih dong ope, biarlah kami tetap membangun pengharapan dan membangun kebersamaan. Ase sisada pangarapan, sisada malas ni uhur, sisada pusok ni uhur hanami, Tuhan, bani ari-ari ni goluh na binere-Mu bannami. Marhitei Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham pangarapan nami. Tarpuji ma Ham, Tuhan. Amen. Bapa pakon inang, kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan, sai roh ma nasiam hu lobei on, na laho patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaron-Ku hatuahon-Ku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kuria ni Tuhanta, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh nin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Mulak ma ham ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Nasiam bapa, sonai do ge bapa inang na maposo, baik na i rumah, baik na i gareja on, hatahonon nami selamat hari Minggu ma banta haganupan. Tarpuji ma Tuhanta, jenges ibadahta mardalan tene. Nini na matua, tupang hayu durian, surdung bani bungkulan. Domma mulai melanda corona, tarpuji ma goran ni Tuhan. Jadi, songon na somal, paima itutup hita parmingguanta, paima mulak hita bagas dame, tugah-tugah banta. Atap adong i tongah-tongahta na baru pertama sekali beribadah bani panorang on. Ase hu lobei patandahon diri. Yakin do au anggo GKPS Pamulang on na sise, na sari pakon na surduk perduli. Ai do da. Adong do? Anggo lang adong, ai ma nini uhur nami ra. Tarima kasih bani nasiam na martugas haganupan. Jenges mardalan ibadahta secara khusus bani pendeta nami tene. Pasu-pasu pakon keluarga, hadir homa inang pakon niombah. Tuhan berkati. Jadi, bani nasiam na i rumah, boi ma nasiam marsisisean. Adong do? Dua halak. Iya. Ai ma da, halani memang lang be ibatasi hita be secara sektor. Ibebashon hita ma hadir. Ujungnya kini lang adong be Zoom. Ai do da. Jadi nini uhur nami, sonai ma, tarima kasih ma banta haganupan, horas ma, mulak ma hita bagas dame. Ya Bapa di surga, kepada-Mulah kami berterima kasih dan kami beribadah kepada Engkau telah memberkati ibadah kami dari awal hingga akhir. Bapa di surga, kami dan seluruh jemaat-Mu telah memuji dan memuliakan nama-Mu. Terlebih juga Bapa, Engkau telah memberikan firman-Mu. Baik buat kami Bapa, seluruh jemaat-Mu. Biarlah melalui firman itu semakin menambah kebaktian kami kepada-Mu. Kami percaya, walaupun kami menemui berbagai macam persoalan hidup, kami percaya Bapa, Engkau selalu memberikan jalan yang terbaik buat kami. Tuhan yang sudah memberikan jalan kepada bangsa Israel dengan membelah, itu jugalah harapan kami, sehingga sukacita-Mu selalu ada. Biarlah kami bernyanyi untuk memuji dan memuliakan. Terima kasih, Bapa. Sebentar lagi, meninggalkan rumah kudus ini, biarlah Tuhan selalu menemani kami dalam setiap perjalanan kami. Kesempatan juga kami di rumah dalam keadaan bertemu.